Kalau batuk gak sembuh, padahal udah minum obat, coba dulu racikan cengkeh ini. Cengkeh punya zat alami yang bantu redakan radang tenggorokan dan bersihin lendir tanpa efek samping. Rebus 3 atau 4 butir cengkeh dengan 1 ruas jahe dan 1 sendok madu alami selama 7 menit. Minum jam 9 malam sebelum tidur, biar tenggorokan lembab dan batuk cepat reda. Hasilnya, tidur lebih tenang, suara balik normal lagi. Coba resep ini malam ini juga dan rasakan bedanya besok pagi. Bagikan ke teman atau keluarga yang lagi batuk, biar cepat sembuh juga. Follow akun ini untuk mulai sehat today.